Awe nos ta aki for di All to Car pasobra Aruba ora mi ta kinan ta pasobra tin kos bon pa mustra bo. Kos ku abo a yega di soña kuné pero nunka por a yega na dje. Awel awor aki All to Car ta hasi bo soño bira realidat. Loke bo ta mirando nou 212, un auto Traha pa kompanianan militar. Tamen ta outonan di kalidat. Un jeep kompleto, four by four, automatic pa bo subi kaya. Tin di nan riba kaya kaba, pero mirando e demanda, mas stock a yega i varios di nan, mayoria, ta bendí kaba. E diferensia ta ku awor ki nan a yega na diferente kolor, otro kolornan extra ku abo ta bai mira awe na Altocar. Jeepnan bou 212, modelo 212 di diferente koló. Ghislaine Geerman, ku ta enkargá ku benta, merkadeo, etc. Ta bai konta Aruba ariba e yegada di e jeepnan aki. Kon bai? Sigur ku si, bon tardi Speed. Manera ku boso sa, Altocar ta e dealer ofisial di e marka bou akinan na Aruba, ku nos tin por ehèmpel e vennan komersial di shete, nuebe, diesun apuesto, eléktriko i di gasolin. Tambe nos tin e van di kargo eléktriko i di gasolin i sin lubidá e pickup truck ku por karga 2500 kilo. Resientemente nos a presentá nos área komersial, unda ku mi ta invitá boso bin bishitá e área ei. Pero awe, manera ku Speed a menshoná, nos ta presentando e Bao 202. Tin e modelo di Mechanist i tin e modelo di Adventure. Manera ku boso a wak, nos a haña diferente kolor, lokual ku ta e bèrdè, nos tin e preto mat, un blanko i tambe un shinishi kolor mat. E ta hopi bunita. Nos por kuminsá mustra e outonan tambe ku e ta e ta e motor ta 2.0, e ta automatic, kuater silinder, 17 inch di su rimsnan. I tin di nan ku sunroof, e ta full equip, kon e ta hinká den otro? Sí, korekto. Tin e modelonan ku tin e sunroof, tin e 360 view cameras, bo tin e electric seat accommodation. Diferente driving modes di lodo, awasero, hasta si mañan sneeuw kai na Aruba, e auto aki bo por kore ku nele i e ta adaptá n'e moda ku abo ta deseá pa e kore. Den e parti paden di e auto bo por mira e 10.5 inch di full LCD screen, tambe e tin su 12.3 infotainment. Tambe bo por mira ku tin kameranan instalá dilanti den e windshield. Sigur ku si. E kameranan aki ta 360 view cameras, ku durante ku bo ta kore bo por tin un view 2D i tambe 3D ku bo mes ta skohe komo konduktor kon bo ta deseá pa tin e mihor bista di bo outo riba kaminda. E vehíkulo ta e tin e Bluetooth car phone, e mobility interconnection mapping i tambe sigur e speech recognition control system. So nan esaki ta e outonan, e jeepnan bou 212. Mi kier bo pasa kinan pa bo mes mira. Bo mira kon nan style ta. Nan ta bin ku Mack rim. Nan ta bin ku e e e tairenan grandi kaba. Un outo pa bo subi kaya, kore mane ku bo ta desea, bai bo off road trankil. Tremendo outo ku un karoseri militar. Esaki ta outonan ku kompanianan ku ta traha outonan militar ta produsi esakinan i Alto Car ta trese pa Aruba. Mi kier bo bin kinan. Anto, shon, esei no ta nada. Bo ta wak e modelo dje outo, bo ta mira su style, bo ta mira kuantu kos e ta ofresé, sunroof, full un sistema moderno. Esei ta koi loko, brother. E prijs bo tin ku tende. Awo e ta bin. Ghislaine splika Aruba e prijs dje outonan aki. E prijs di e monster bunita aki uniko ta kuminsá na 69 850. E marka bou tin sinku aña di garantia òf 100,000 kilometer. 69,850 florin. Bisa mi kua vehíkulo asina ki bo ta haya na Aruba pa un prijs manera esaki. Kere mi kualke kompania un outo manera esaki ta pasa 100,000 heldo. Awel Autocar ta zorg pa e komunidat por yega na su outo, anto bo por bin wak, bo por bin test drive e outo, bin test drive e abo mes. File, sinti e auto y bo ta cera bo deal mesora aki mes pasobra nan por lease y nan por bende bo via banco di preferencia cu abo tin. Òf e banko ku nan ta traha kuné, ku ta tur, pero tambe si abo mes tin un banko di preferensia, nan ta yuda bo ku nele. 69.850 florin. Pero tin un di nan tambe ku sunroof i hopi kos mas, ku ta bin kosta un tiki mas, pero ku tambe bo por paga. Sigur ku si. Manera ku bo a bisa, nos ta invitá bo pasa na Alto Car, L. Smith Boulevard 104. Nos ta habrí for di ocho or te ku seis or i media tardi non-stop. I sigur, pasa serka nos, test drive e auto pa bo komproba pa bo mes tur lokual ku nos splikando bo awe. Pasa un rato, yega trankil na Alto Car pasobra ami mes ta namorá di e Jeep. Ba un kolo ki shinishi, ok, bunita ku abo por kumpra na Alto Car. I nan ta zòrg tambe pa mantenes di e vehíkulonan aki. Esei no tin problema, nan tin garage, nan tin ekipo, nan tin mekániko. Pa handle tur e konan aki manera bo ta desea. Esaki ta e auto shownan. Esaki ta un di nan. E shinishi, bo tin esun blanco, bo tin esun berde eyanan para yega auto car djaluna pa djasabra ocho di mainta pa seis ora di media tardi. Topa ku Ghislaine, topa ku su koleganan i nan ta kla pa bo test drive e auto, pa bo sinta den e auto, pa bo feel e auto. E djei bo ta sera bo deal y bo ta bay cu bo auto sin ningun problema. Gislaine, danki y mi ta mira pueblo ta contento. Sigur cu si. Nos ta warda bo. Bin test drive. Gislaine, Kimberly, Arian, Gilbert, nos ta warda bo. Bin. Tur ta warda bo. Yega, nan ta warda bo.